नमः सर्वेभ्यः। अद्य परमलघुमञ्जूषायां 15 पाठः, एप्रिल् मासस्य 12 दिनाङ्कः। अद्य वयं शाब्दबोधसहकारिकारणेषु आसक्तिं तात्पर्यं च पठामः। आदौ मङ्गलम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयं। शिवन्नत्वा हि नागेशेनानिन्द्या परमालघुः वैयाकरणसिद्धान्तमञ्जूषैषा विरच्यते। परमलघुमञ्जूषायां शाब्दबोधसहकारिकारणनिरूपणम् इत्येतत् प्रकरणम् अस्माभिः अधीयमानमस्ति। तत्र शाब्दबोधे सहकारीणि कारणानि चत्वारि उच्यन्ते। शाब्दबोधे मुख्यं कारणं पदं, पदज्ञानं, वृत्तिज्ञानं च। तत्र सहकारीणि अन्यान्यपि कारणानि भवन्ति। तानि चत्वारि: आकाङ्क्षा, योग्यता, आसक्तिः, तात्पर्यं च इत्युच्यते। तत्र आकाङ्क्षा नाम का? वाक्यसमयग्राहिका आकाङ्क्षा। वाक्यार्थस्य अवगमने सहकारिणी भवति आकाङ्क्षा। एकपदार्थज्ञाने तदर्थ अन्वययोग्यार्थस्य यज्ञानं तद्विषय इच्छा आकाङ्क्षा। सो का नाम आकाङ्क्षा? यदा कस्यचित् पदस्य अर्थः ज्ञायते तदा तेन अर्थेन सम्बद्धः अन्यः अर्थः कः इति ज्ञातुम् इच्छा उत्पद्यते। सा इच्छा एव आकाङ्क्षा इत्युच्यते। अस्य अन्वयी अर्थः कः इत्युक्ते घटम् इति यदि श्रूयते, घटपदार्थः ज्ञायते, तदा किं करणीयं? घटम् इत्यनेन कर्मत्वस्य भानं भवति। किं करणीयम् इति का क्रियाविषयिणी जिज्ञासा उत्पद्यते। सा एव आकाङ्क्षा इत्युच्यते। सा च पुरुषनिष्ठा। यतोहि अस्मासु एव इच्छायाः उत्पत्तिः भवति। घटपदार्थः किमपि नाकाङ्क्षति. So the ghata itself does not want or need anything. Okay? So the akanksha is within us to relate it to some other word so that we get the entire meaning of a sentence. किन्तु आकाङ्क्षायाः अर्थे आरोपः क्रियते विषयता सम्बन्धेन। कस्य विषये आकाङ्क्षा, किं विषयिणी आकाङ्क्षा इत्येवम् अर्थे आकाङ्क्षायाः आरोपः विषयता सम्बन्धेन क्रियते। अत एव अयम् अर्थः साकाङ्क्षः इत्यादि उच्यते। पदं साकाङ्क्षम् इति व्यवहारः अपि अस्ति, किन्तु वस्तुतः पदस्य साकाङ्क्षत्वं न सम्भवति। अर्थे अवगते एव आकाङ्क्षा उत्पद्यते। यदि पदमेव न बुध्यते तर्हि आकाङ्क्षा नोत्पद्यते। So if you don't understand a word, so you will not know what to expect or how you can relate it to anything else at all. अतः पदं साकाङ्क्षम् इति व्यवहारस्तु साकाङ्क्ष अर्थबोधकं पदं, साकाङ्क्षम् अर्थं बोधयति इत्येवं रीत्या पदं साकाङ्क्षम् इति व्यवहारः। किन्तु वस्तुतः पदे आकाङ्क्षायाः आरोपः न शक्यते। आकाङ्क्षायाः अपरं स्वरूपमुच्यते एकपदार्थे अपरपदार्थव्यतिरेकप्रयुक्त अन्वयबोध अजनकत्वम्। अतः अन्वययोग्य अर्थस्य जिज्ञासा आकाङ्क्षा अथवा अन्वयबोध अजनकत्वम् अपि आकाङ्क्षा शब्देन व्यवह्रियते। एकः पदार्थः अस्ति, यदि अपरः पदार्थः नास्ति तर्हि अन्वयः न बुध्यते। अन्वयबोधस्य अजनकत्वम् अपि आकाङ्क्षा इति व्यवह्रियते। तत्र सम्बद्धद्वयं भवितुम् अर्हति, उत्थापकता विषयता इति। यथा घटम् आनय इत्यस्ति, तत्र घटपदार्थः आनयनपदार्थविषये आकाङ्क्षाम् उत्थापयति। आनयनपदार्थस्य या आकाङ्क्षा तस्य विषयः अपि भवति। अतः घटपदार्थस्य आनयनपदार्थस्य च द्विविधोऽपि सम्बन्धः अस्ति। घटपदार्थे आनयनपदार्थनिरूपिता उत्थापकता अपि अस्ति, आनयनपदार्थनिरूपिता विषयता अपि अस्ति। एवमेव आनयनपदार्थे घटपदार्थनिष्ठ आकाङ्क्षा निरूपित विषयता अस्ति। एवमेव घटपदार्थ
निष्ठ आकांक्षा उत्थापकता अपि अस्ति. So it is usually mutual. So one padartha, whenever A and B are related to each other, A generates an akanksha for B, and A is also the object of akanksha of B. Similarly, B generates an akanksha for A. It is also an object for the akanksha generated by A. इत्येवम् उत्थापकता विषयता उभय सम्बन्धः प्रायेण भवति, किन्तु कदाचित् अन्यतर सम्बन्धेनापि अर्थान्तर जिज्ञासा भवति. यथा पश्यमृगो धावति इत्यत्र मृगः धावति इत्युक्ते मृगपदार्थे मृगपदार्थः धावनपदार्थाकाङ्क्षाम् उत्थापयति, धावनपदार्थाकाङ्क्षायाः विषयोऽपि भवति. एवं धावनपदार्थः मृगपदार्थाकाङ्क्षाम् उत्थापयति, तदाकाङ्क्षायाः विषयोऽपि भवति इति उभयसम्बन्धः विद्यते. किन्तु पश्य इति यदा उच्यते तदा पश्य इत्यनेन तद्विषये किं द्रष्टव्यम् इत्येवं कर्मणः विषये आकाङ्क्षा उत्तिष्ठति, आकाङ्क्षाम् उत्थापयति दर्शनपदार्थः. धावनपदार्थविषयिणीम् आकाङ्क्षाम् उत्थापयति, अतः उत्थापकः दर्शनपदार्थः. किन्तु धावति इत्युक्ते दर्शनपदार्थविषयिणी आकाङ्क्षा नोत्तिष्ठति. Because the kriya is self-sufficient, it does not generate an akanksha for another kriya. Naturally, it does not. Ataha vishayata nasti. So the darshana padartha is not a vishaya for the akanksha of dhavati. It is only an utthapaka for the akanksha related to dhavati. Evameva dhavana padartha vishaya darshana padarthena ya akanksha utthapita tasyaha vishaya. So it is an object of the akanksha which is generated by pashya, but it will not generate an akanksha for darshana. इत्येवं तत्र अन्यतर सम्बन्धः एव. उत्थापकता दर्शनपदार्थे अस्ति, विषयता धावनपदार्थे अस्ति. धावनपदार्थे उत्थापकता नास्ति, एवं दर्शनपदार्थे विषयता नास्ति इत्येवम् अन्यतर सम्बन्धः एव अस्ति. सापि तादृशी अर्थान्तर जिज्ञासा अपि आकाङ्क्षा भवितुम् अर्हति इति नागेशः प्रतिपादयति. उत्थापकता विषयता अन्यतर सम्बन्धेन उभय सम्बन्धेन वा अर्थान्तर जिज्ञासा आकाङ्क्षा. अतएव घटः कर्मत्वम् आनयनं कृतिः इत्यत्र आकाङ्क्षा विरहात् अन्वयबोधो न भवति. विभक्त्यन्त आख्यातान्तयोरेव साकाङ्क्षत्वं. घटम् इत्यनेन कर्मत्वे प्रतीते क्रियाविषयिणी आकाङ्क्षा उत्पद्यते. घटः कर्मत्वम् इत्युक्ते आकाङ्क्षा नोदेति. एवं आनय इत्युक्ते किम् आनय इति कर्मविषयिणी आकाङ्क्षा उत्तिष्ठति, किन्तु आनयनं कृतिः इत्युक्ते तादृशी आकाङ्क्षा नोदेति, तेन अन्वयबोधोऽपि न भवति. विभक्त्यन्त आख्यातान्तयोरेव साकाङ्क्षत्वम् इति प्रतिपादितम्. द्वितीयं शाब्दबोधसहकारिकारणमस्ति योग्यता. అంటే परस्पर अन्वय प्रयोजक धर्मवत्वम्. यत्र आकाङ्क्षा उदेति तत्र पदयोः परस्पर अन्वयः भवति, आकाङ्क्षया अन्वयबोधः भवति. किन्तु तत्र अन्वयप्रयोजकः धर्मः अपि अपेक्ष्यते. यथा जलेन सिञ्च इत्युक्ते सेकक्रिया द्रवद्रव्यरूपं धर्मम् अपेक्ष्यते. So the act of sprinkling requires a द्रवद्रव्य. तादृशधर्मवान् एव पदार्थः तेन सह अन्वेतुं योग्यः. So it is only a padartha which possesses the dharma of dravadravya which is capable of being associated with that sekakriya. Atayeva vanhina sinchati iti vakyam na yogyam. Vanhau dravadravya rupa dharmaha nasti ityataha अन्वयः न भवति. योग्यता विरहेपि बोधः भवति इति वैयाकरणाः. तार्किकाणां मते यदि योग्यता नास्ति तर्हि अन्वयबोधः न भवति इति तार्किकाः. अस्मन्मते तु बोधः भवति, यतोहि बौद्धस्यैव पदार्थस्य भानं सर्वत्र अङ्गीक्रियते इत्यत्र बुद्धौ कश्चिदर्थः प्रतीयते. वह्निना सिञ्चति उभयोः अर्थः भवति, परस्पर अन्वयोऽपि ज्ञायते, शाब्दबोधः भवति. किन्तु
तादृशे अर्थे प्रवृत्तिर्न भवति अप्रामाण्य ज्ञानात् अयोग्यं वाक्यं न प्रमाणम् अतः योग्यता विरहे प्रामाण्यस्यैव बाधः भवति न तु बोधस्य so the absence of yogyata prevents acting on something on the knowledge but not understanding it. You're still able to understand it and you also understand that it is not correct, that is something is wrong and therefore you will not act upon it. Ataha प्रवृत्तेरेव बाधकः न तु बोधस्य इति वैयाकरणानां सिद्धान्तः. Good morning, madam. In that case, is it a Shuddha or Apabhramsha? Because Vanina Sinchate is not possible. But Vanina as well as Sinchita are both Shuddha Prayoga. It is Shuddha. There is nothing Apabhramsha. See, that is why even Shashashringam is Shuddha. Shabde yes, ma'am. It is Shuddha, right? It is not possible. Vandhyasutaha or Shashashringa or Kapushpadhuta Shekharaha, they are all not possible. But it is there. There is nothing to prevent Shabda Sadhutva. That is what he says. The Shabdas are correct and they are even understood. Pramanam na. It is not Pramana because it is not possible. Shabda bodhastu bhavatyeva. Because everything we say need not be correct. No, I mean, in that case, any lie would have to be apabhramsha because it is not true. But it is not the case. It is just Shabda. What is this one? That is where the distinction is between Aptavakya and Anaptavakya. Aptavakyadapi bodhaha bhavati, Anaptavakyadapi bodhaha bhavati. What prevents understanding? Nothing, right? I mean, we are still able to understand it. But that is where we have the distinction between pramanya and apramanya, but not the distinction between, I mean, you will understand it. Vanhina sinchati avagamanam tu bhavatyeva. But sadhutva again will only give you punyam. Sadhutva is again, yeah, it might not give you punya. I mean, whether, see. But punya, no, see, sadhutva means, sadhutva is only with regard to the shabda, not to the artha. Remember that it is not whether even if you tell a lie, if the words you are using are correct, you will still get sadhutva. If I say something like, okay, Vedaha na pramanam, a vakyam like, okay, something, Vedaha na pramanam, there is nothing which is preventing the words from being sadhu, right? The words are sadhu, sadhu shabda prayogena yat punyam, tat punyam labhyate. Asatya kathanena yat papam, tadapi labhyate. So it might cancel it. It's not that way. It is not saying that. Neutralized. Yeah, I mean, neutralized, or maybe if the asatya kathana papa is more prabala, I mean, this might be minute. So the sadhu shabda prayoga has its own punya. We don't know, I mean, there is nothing to quantify the punya or papa, right? So it's not. So it is irrespective of the meaning. So the punya due to sadhu shabda prayoga is not dependent on the meaning, whether the meaning is existent or not, correct or not, nothing. Are you using the correct form of words? It's only regard to the word and not to the meaning. So yeah, grammatically correct, and not just grammatically, the sadhutva, I mean, is not dependent on being grammatically correct. It might also be sadhu and also grammatically correct, but the understanding is still wrong because there is no yogyata. That is exactly what he is saying. Avabodhaha bhavati. But what is the purpose of it? If you mean to make somebody act due to it, he will not act because what you are saying is nonsense. But the words may not be nonsensical. It is the final meaning that is yogyata. Okay. So agre gachamaha. So asattihi tritiyam shabdabodha sahakari karanam bhavati asattihi. Ka nama asattihi prakrita anvaya bodha ananukula pada avyavadhanam asattihi. Asattihi ityasya tarkashastre sannidhihi iti vadanti. Akanksha yogyata sannidhihi iti tarkikanam पदानि सन्निधिः इति उपयुञ्जते तार्किकाः. वयम् आसक्तिः समानम्. आसक्तिः नाम सामीप्यम् इत्यर्थः. सो क्लोज्नेस् नाम किम्? प्रकृत अन्वयबोध
अननुकूलपद अव्यवधानम् अव्यवधानम् मध्ये तादृशं पदं न भवेत् इदानीं पदद्वयम् अस्ति द्वयोः अन्वयः अपेक्ष्यते मध्ये तस्य अन्वयस्य बोधे अननुकूलम् अन्यत् पदं न भवेत् सा एव आसक्तिः इत्युच्यते उदाहरणेन स्पष्टं ज्ञायते गिरिरग्निमान् इति आसन्नं गिरिः अग्निमान् पर्वतः वह्निमान् इत्यस्यैव अपरं रूपं गिरिः अग्निमान् इति आसन्नं गिरिपदार्थस्य अग्निमान् इत्यत्र अन्वयः अग्निमान् इत्यस्य गिरौ अन्वयः परस्पर आकांक्षा अस्ति योग्यता अस्ति आसक्तिरपि अस्ति अनासन्नं किं तर्हि गिरिर्भुक्तम् अग्निमान् देवदत्तेन कः अर्थः गिरिः भुक्तम् अग्निमान् देवदत्तेन इत्यस्ति श्रुते झटिति किं भाति किं गिरिर्भुक्तम् योग्यता विरहः इव भाति गिरिः भुक्तम् गिरेः भोजनं कथं किन्तु वस्तुतः गिरिः इत्यत्र अग्निमान् इत्यत्र अन्वयः देवदत्तेन भुक्तम् गिरिः अग्निमान् देवदत्तेन भुक्तम् इत्येवम् अन्वयः किन्तु गिरिः अग्निमान् इत्यनयोः अन्वयबोधे अननुकूलं पदं भुक्तम् इति तेन व्यवहितम्. So these two related words, Girihi and Agniman, they are separated by an unrelated word in between. So that is called, that is not asakti, anasanna. So the absence of such unrelated words in between. So the absence of an unrelated word which will prevent us in relating the correct words. So that is called asakti. Prakrita anvaya bodha ananukula pada avyavadhanam. So not being separated by padas which are ananukula for understanding the anvaya. So for the understanding this Girir Bhuktam Agniman Devadattena, you have to think what is it. So then okay, Girihi ityasya Agniman ityanena anvayaha Bhuktam ityasya Devadattena iti bhavet. Etattu asattihi ityuchyate. And according to Nagesha, asatti is not essential for understanding. It is only asattirapi mandabuddhehe avilambena shabdabodhe karanam. So avilambena shabdabodhe karanam. So asatti is not essential for shabdabodha. It only helps in quicker shabdabodha. Avilambena shabdabodhe. Yada अन्वितानि पदानि श्रूयन्ते तदा शीघ्रं शाब्दबोधः भवति यदि मध्ये अनन्वितं किञ्चित् पदं विद्यते तर्हि शाब्दबोधः विलम्बेन भवति तदपि मन्दबुद्धेरेव. It is only for those who are not sharp or quick. So if you are sharp enough, according to Nagesha, अनन्वितं पदं मध्ये अस्ति चेदपि अनासक्तौ अपि शाब्दबोधः शीघ्रमेव भवति इति. अमन्दबुद्धेस्तु आसक्त्यभावेपि पदार्थोपस्थितौ आकांक्षादितः अविलम्बेनैव बोधः भवति. So amandabudhehe, those who are sharp, not mandabuddhis, tesham asatyabhave api, asattehe abhave api, even though the words may be far apart, padarthopasthitau यदा पदैः तेषाम् अर्थाः उपस्थाप्यन्ते आकांक्षादितः आकांक्षावशेन अविलम्बेनैव बोधो भवति इति न बोधे तस्याः नाम आसक्तेः कारणत्वम्. So it is not an essential factor for shabdabodha. It only aids in quicker shabdabodha. This is why if you look at our verses, shloka अथवा पद्यरूपेण यत्र भवति तत्र, that is why the first step what we do is anvaya. That is generally poetry, because of the constraints of the chandas, it is in, there is no asatti. I mean, even there could be asatti, but it is possible that there are many cases where asatti is not there. So the first step we do is to do the anvaya. Why? For easier recognition. That is why, I mean, what he says is correct. For beginners who are studying, you need to give the anvaya first so that they understand. But as you go on studying or more conversant with the language, you can understand even without having to explicitly do the anvaya. Bhavatyeva tattu sahajam. So it will require practice and samskara and the padartha jnana, of course. So all that will help. So asatti is not essential. इति अनुभवसिद्धम्. आसक्तिं विनापि बोधः भवति, किन्तु शीघ्रं शाब्दबोधः भवति यत्र आसक्तिः.
ध्वनितं चेदं न पदान्तसूत्रे भाष्ये. So bhashye api etad uchyate. So it's an interesting this one. Let's just a moment. Let's go back to the vyakhyana. So asattihi iti अन्वय प्रतियोगी पदार्थानां तद्बोधक पदानां च अव्यवधानेन उपस्थितिः आसक्तिः. So अन्वय प्रतियोगी पदार्थानां येषां परस्पर अन्वयः भवति तादृश पदार्थाः तद्बोधक पदानां च तं पदार्थं बोधयितुं यत् पदमस्ति तच्च अव्यवधानेन उपस्थितिः. So यत्र परस्परं व्यवधानं नास्ति. So them being together. So related words or the words which express related meanings. यतोहि पदार्थानामेव परस्पर अन्वयः. तादृश पदार्थानां बोधकानि यत् पदानि तेषाम् अव्यवधानेन उपस्थितिः आसक्तिः इत्युच्यते. अत एव गाम् इति उच्चार्य प्रहरानन्तरम् आनय इति उच्चारणे आसत्याभावात् न गवानयन प्रतीतिः. So this is another kind of asakti. What Nagesha tells here is the normal case where there is some other word in between. Atra tu gam iti idanim uchcharyate. प्रहरानन्तरम् एक घण्टामतीत्य आनय इति उच्यते. तत्र बोधः न भवति. अत एव गाम् इत्युच्चार्य प्रहरानन्तरम् आनय इति उच्चारणे. So if I say one thing now, say gam and then leave an hour and then say anaya, who will understand it? Nobody will understand in that case because they will not even remember what was said earlier and what it is related to. Ataha asatya bhavat na gavanayana pratitihi. So here vyavadhana is that of time, too much time, or vyavadhana by other words. Basically avyavadhana, not being separated, is asati. It is similar to samhita among letters, what we see in sandhi. Sandhau samhita apekshate. Samhita nama paraha sannikarshaha. So varnanam yatha sannikarshaha sandhau prayojakaha prayojika bhavati. Evam padanam sannikarshaha asattihi shabdabodhe shighram shabdabodhe prayojika bhavati. Okay. So atra bhashye napadanta sutre bhashye asya vakyasya udaharanam diyate. अनड्वाहम् उदहारि यात्वं हरसि शिरसा कुम्भं भगिनि साचीनम् अभिधावन्तम् अद्राक्षीः इति वाक्यं. So he gives an example of a long sentence. अनड्वाहम् उदहारि यात्वं हरसि इत्यस्ति. अनड्वाहं नाम वृषभम् इत्यर्थः. It means a bull or an ox. उदहारि उदकं हरति, she who bears water. यात्वं हरसि शिरसा कुंभम भगिनी भगिनी उदाहारी इति संबोधनम. साचीनम अभिधावंतम अद्राक्षीः. साचीनम नाम पार्श्वभागात् अभिधावंतम, so approaching from the side. अद्राक्षीः, you saw इति किमपि वाक्यम. It is like no context, so it is just a vakya he gives here. Now what gets anvaya with what? Harasi, shirasa harasi ityasti. So you are carrying on the head. किम अत्र आदौ अनड्वाहम् इत्युक्तं, पुनः कुम्भम् इत्युच्यते. And so there is two karma padas. So there is one shirasa harasi and then abhidhavantam adrakshihi. Kasya kutra anvayah iti chet udahari bhagini. The final anvaya is this: udahari bhagini, that is, O sister who is carrying water. Yatvam kumbham harasi shirasa kumbham shirasa harasi anadvaham sachinam abhidhavantam adrakshihi. So you saw a bull which was approaching from the side. Then you were carrying the kumbha on your head. Iti anvayah. So there is no asatti here. Right? So anadvaham is here and adrakshihi is finally at the end. And in between there are some unrelated words. So anadvaham sachinam abhidhavantam adrakshihi iti vivaksha. Madhye anapekshitani padani or unrelated words are all there. Tathapi yatheshtam abhisambandhaha bhavati. Ananupurvyena sannivishtanamapi yatheshtam abhisambandho bhavati ityuktva bhashyakaraha idamudaharanam prastauti. Ataha asattihi shabdabodhe badhakam na.
I mean, anasattihi shabdabodhe badhakam na. Anasatti will not prevent shabdabodha. Shighram avilambena shabdabodhe. Mandabuddhehe avilambena shabdabodhe. Karanam asattihi. Sthalyam odanam pachati. Idanim prashnah. Sthalyam odanam pachati iti vakyam. Asannam va anasannam va. Tatra sthali iti padarthasya pachati ityanena अन्वयः. Madhye odanam iti padamasti. Idam vakyam asannam va anasannam va. चेत आसन्नमेव यतोहि किं विवरणं दत्तं प्रकृत अन्वयबोध अननुकूल पद अव्यवधानं प्रकृत अन्वयबोधे यद् अननुकूलं तादृशं पदं मध्ये अस्ति चेदेव अनासन्नम् इत्युच्यते अत्र तु ओदनपदं स्थाल्याः पचतेः अन्वये न अननुकूलं so it does not prevent the anvaya. There is nothing in it to prevent the anvaya between sthali and pachati. Sthalyam odanam pachati ityadau sthalyam ityasya odanapadena vyavadhane satyapi prakrita anvaya bodha anukulatvat. So but it still helps in the anvaya bodha because odana is also related to pachati, sthalyam is also related. Ataha asannatva akshatihi. आसन्नत्वस्य क्षतिः नास्ति इदं वाक्यमपि आसन्नमेव अतः प्रकृत अन्वयबोधे अननुकूलानां पदानां व्यवधानमस्ति चेदेव आसक्तिः नास्ति इत्युच्यते आसक्तिः नास्ति चेदपि शाब्दबोधः भवति इति आसक्ति निरूपणम्. So we have covered three karanas. First is akanksha, yogyata, asakti. Antimam asti tatparyam. So this is not considered by Tarkikaha. Tarkikaha tatparyam nangi kurvanti. Yatohi tesham mate ishvarecha eva tatparyam. Because what he says is their definition of Shakti. Taihi Shaktihi iti yaduchyate. Tadeva prayena tadeva tatparyapadena abhiprayataha nageshena. Okay. Etad vakyam padam va एतदर्थबोधाय उच्चारणीयम् इति ईश्वरेच्छा तात्पर्यम्. वक्तुः विवक्षा. So what we call as vivaksha, the intention of the speaker. Okay. अनेन पदेन अयमर्थः मया बोद्धव्यः or एतम् अर्थं बोधयितुं मया एतत् पदं वा वाक्यं वा उपयुज्यते इति ज्ञानं तात्पर्यम्. इच्छा एव तात्पर्यम्. एतद् वाक्यं पदं वा एतदर्थबोधाय उच्चारणीयम् इति ईश्वरेच्छा तात्पर्यम्. So in words conveying specific meanings it is ईश्वरेच्छा. किन्तु अत्र ईश्वरपदम् अत्र वक्तुः उपलक्षणं बोध्यम्. न केवलम् ईश्वरेच्छा वक्तुः अपि उपलक्षणं बोध्यम्. अन्यथा नदी वृद्ध्यादिपदेषु ईश्वरेच्छायाः अभावात् शाब्दबोध अनुपपत्तेः. नदी इति संज्ञा अस्ति व्याकरणे. यू स्त्र्याख्यौ नदी. ईदूदन्तौ नित्यस्त्रीलिङ्गौ नदी संज्ञौ स्तः. एवं वृद्धिः इति पदमस्ति. वृद्धिरादैच् इति संज्ञा. तत्र कुत्र ईश्वरेच्छा? तत्तु सूत्रकारस्य इच्छा. इकारान्त उकारान्त नदी इति शब्देन इकारान्त उकारान्त स्त्रीलिङ्गानां बोधः भवतु इति सूत्रकारस्य इच्छा. एवं वृद्धिपदेन आदैचां बोधः भवतु इति सूत्रकारस्य इच्छा. अतः ईश्वरपदम् अत्र वक्तुः उपलक्षणं बोध्यम्. अन्यथा नदी वृद्ध्यादिपदेषु ईश्वरेच्छायाः अभावात् शाब्दबोध अनुपपत्तेः. नदीपदम् ईकारान्त ऊकारान्त बोधनेच्छया उच्चरितम्. एवं वृद्धिपदम् आदैच् बोधनेच्छया उच्चरितम् इति शास्त्रकारमात्र इच्छायाः सत्वात्. अत्र तु शास्त्रकारस्य नाम पाणिनेरिच्छा न तु ईश्वरस्य. अतः यद्यपि ईश्वरेच्छा इति सामान्यतः उच्यते वक्तुः इच्छा तात्पर्यम्. So तात्पर्यम् is the intention of the vakta, what he wants to speak. That is why there could be code words. Okay, say mama mate maya etad uchcharyate ched ayamarthah iti kriyate kila. It is possible. So when you want to communicate secretly even in public, बहुभिः क्रियते एवं. मया एवम् उच्यते चेत् अस्य अयमर्थः पूर्वमेव भवति. तदा तात्पर्यज्ञानेन बोधः भवति. Only he who knows the तात्पर्य will understand. Okay, so ईश्वरेच्छा इत्युच्यते किन्तु वक्तुः इच्छा अपि भवति. अत एव
सति तात्पर्ये सर्वे सर्वार्थवाचकाः इति शाब्दिकनये घटशब्दात् पटप्रत्ययः न इत्यादि उक्तम् पूर्वमपि उक्तं लक्षणानिराकरणे तात्पर्य अनुपपत्तिः लक्षणाबीजम् इति उक्तं तत्रापि शक्तिरेव अप्रसिद्धा शक्तिरेव तात्पर्यं यत्र अस्ति तत्र शक्तिः अङ्गीक्रियते इति नागेशस्य मतम् अतः सर्वे सर्वार्थशाचकाः इति शाब्दिकनयः शाब्दिकाः नाम वैयाकरणानां मतम् अन्ये नाङ्गीकुर्वन्ति सर्वे सर्वार्थवाचकाः इति शाब्दिकनये तात्पर्ये सति सर्वेण शब्देन सर्वविधोऽप्यर्थः बुध्यते घटशब्दात् पटप्रत्ययः किमर्थं न तत्र तात्पर्यं नास्ति इति उक्तरम् नानार्थस्थले लोके तात्पर्यं तु तत्तु ईश्वरेच्छा तात्पर्यम् इति लोके नानार्थस्थले तात्पर्यं तु एतत् पदं वाक्यं वा एतदर्थप्रत्ययाय मया उच्चार्यते इति प्रयोक्तुः इच्छारूपम् किं निमित्तं यदा मया हरिशब्दः उच्चार्यते तेन किम् अभिप्रयते इति मया एव ज्ञायते ओके तेन तदर्थबोधनाय मया प्रयुक्तम् इति या इच्छा विद्यते तदेव तात्पर्यम् यदि अन्यः अन्यथा बुध्यति तर्हि तात्पर्यं नावगतवान् so यदि if the other person does not understand it means he does not know the तात्पर्य नानार्थस्थले लोके तात्पर्यं तु एतत् पदं वाक्यं वा एतदर्थप्रत्ययाय मया उच्चार्यते इति प्रयोक्तुः इच्छारूपम् तात्पर्यनियामकं च लोके प्रकरणादिकमेव so how do you know the तात्पर्य then based on prakarana etc so basically what we earlier saw about the shakti niyamaka is actually the तात्पर्य niyamaka it is not to understand the shakti sarveshvartheshu shakti hi asti kutra तात्पर्यं so vaktuh इच्छा कुत्र so the संयोगो विप्रयोगश्च साहचर्यं विरोधिता इत्यादि यदुक्त्य उक्तं तत्सर्वमपि तात्पर्य नियामकं so it is to understand the तात्पर्य not for shakti because shakti सर्वेषु अर्थेषु हरिशब्दस्य शक्तिः अस्ति नारायणे वा इन्द्रे वा वानरे वा अश्वे वा सर्वत्र हरिपदस्य शक्तिः अस्ति तत्र वक्तुः किं तात्पर्यं so what is the intent with which the vakta used that word तदेव प्रकरणादिभिः ज्ञायते तात्पर्य नियामकं च लोके प्रकरणादिकमेव अतो भोजनप्रकरणे सैन्धवमानिनय इत्युक्ते सैन्धवपदेन लवणप्रत्ययः युद्धावसरे अश्वप्रत्ययः अतएव सैन्धवमानय सैन्धवः लवणं सैन्धवः अश्वः कः आनेतव्यः यदि भुञ्जानेन सैन्धवः पृच्छ्यते तर्हि लवणमेव आनीयते न तु अश्वः यदि योद्धुं प्रस्थितेन सैन्धवः पृच्छ्यते तर्हि अश्व एव आनीयते न तु लवणम् इति प्रकरणेन तत्र तात्पर्यनियमः भवति न तु शक्तिनियमः I mean what we call as shakti niyama is actually basically तात्पर्य नियम वेदवाक्ये च ऐश्वर तात्पर्याद् अर्थबोधः so यत्र वेदवाक्येषु अर्थे सन्देहः भवति तत्र ईश्वरस्य कुत्र तात्पर्यम् इत्यादि विचार्य मीमांसाशास्त्रेण अर्थबोधः अर्थनिर्णयः क्रियते एतदेव व्याख्याने उच्यते वक्त्रा उच्चारिते वाक्ये पदे वा श्रोतुः तात्पर्यज्ञानाभावे तादृश अर्थ अनुपस्थितेः सर्वजन अनुभव सिद्धत्वात् so the तात्पर्य is always there when we say तात्पर्य is a सहकारी कारण it is not तात्पर्य itself तात्पर्यं नाम अनेन वाक्येन मया अयम् अर्थः बोधनीयः इति तात्पर्यं सर्वेषां वक्तॄणां भवति तस्य तात्पर्यस्य ज्ञानं श्रोतुः अस्ति वा इति प्रश्नः so does the श्रोता understand the तात्पर्य यदि तात्पर्यं न ज्ञायते तर्हि शाब्दबोधः न भवति अथवा तस्य अर्थस्य बोधः न भवति वक्त्रा उच्चारिते वाक्ये पदे वा श्रोतुः तात्पर्यज्ञानाभावे तादृश अर्थ अनुपस्थितेः सर्वजन अनुभव सिद्धत्वात् so if the श्रोता does not know the तात्पर्य of the vakta then तादृश अर्थ अनुपस्थितेः the meaning which is intended by the vakta is not conveyed इति सर्वजन अनुभव सिद्धत्वात् तद् ज्ञानमेव हेतुः किन्तु नाम तात्पर्य ज्ञानं हेतुः न तु स्वरूपं so it is not तात्पर्य which assists शाब्दबोध by itself तात्पर्य ज्ञान श्रोतुः
वक्तृतात्पर्य ज्ञानं श्रोतुः अस्ति वा? So Shrotari Vaktrutatparya Jnanam Shabdabodhe Sahakari. So it is not Tatparya by itself. Tatparya is there whenever any Vakta says anything. Yah kopi kimapi ucharayati tatra Tatparyam bhavatyeva. Tasya Tatparyasya Jnanam Shrotari asti chet Tadrishasya Arthasya Bhanam bhavati. Iti Tad Jnanam Nama Tatparya Jnanam Shabdabodhe Hetuhu Athava Sahakari Karanam. तद् ज्ञानं च प्रकरणाद् भवति. सो तात्पर्य ज्ञानं प्रकरणादिभिः भवति इति उक्तप्रायम्. अतः तत्पदजन्य तदर्थ विषयक शाब्दबोधं प्रति. सो तेन पदेन तस्मिन् सः अर्थः बोद्धव्यः. तदर्थ विषयक शाब्दबोधं प्रति वक्तृतात्पर्य ज्ञानं कारणम्. So there are some words in between which are not very essential. So for somebody to understand a particular meaning from a particular word, what is essential is knowing the tatparya of the vakta. Yadi tatparyam na jnayate tarhi anyatha arthasya pratitihi bhavati. So you can understand it otherwise also. Okay. Nanu prakaranadina shakti niyamakatve shaktya eva nirvahe kim tatparyena iti chet etattu tarkikai ruchyate. किमर्थं तात्पर्यमिति पृथक् अङ्गीकर्तव्यं? शक्तिः अस्ति, प्रकरणादीनि शक्तिनियामकानि इत्यपि उक्तं, संयोगो विप्रयोगश्च इत्यादि. तर्हि शक्त्या एव निर्वाहे. सो शक्तिः इत्यनेनैव अलं, तात्पर्येण किम् इति चेत् अस्मात् शब्दात् अर्थद्वय विशेषकः बोधः जायते अर्थद्वये शक्तिसत्वात्. तात्पर्यं तु क्व इति न जानीमः इति अनुभव विरोधात्. So the difference between Shakti and Tatparya is अनुभव सिद्ध. अस्माभिः कश्चित् शब्दः श्रूयते, अर्थद्वय विशेषकः बोधः, अर्थद्वयमपि प्रतीयते, अर्थद्वये शक्तिसत्वात्. सो अर्थद्वयेपि शक्तिः अस्ति. यथा हरिः इत्युच्यते, तेन पदेन विष्णोरपि प्रतीतिः भवति, इन्द्रस्यापि प्रतीतिः भवति, अर्थद्वये शक्तिसत्वात्. तात्पर्यं तु क्व, किं तात्पर्यम् इति न जानीमः इति अनुभवः भवति. We do, it does happen sometimes when people use a नानार्थक shabda. We say we know the two different meanings. Ubhayam arthadvayam api jnayate. Kintu tatparyam kim? With what intent did he use this word? Iti na jnayate. Iti anubhava siddham. Atayeva paya anaya ityukte. So payaha anaya ityukte aprakaranagyasya. He who does not know the prakarana, dugdham jalam va aneyam iti prashnaha sangachyate. He knows the shakti. Payashabdasya dugdhe shaktihi jale shaktihi iti shakti jnanam asti. He does understand the shakti. Tathapi maya dugdham aneyam va jalam aneyam va iti na jnayate. Prashnam karoti. So he'll ask, should I bring dugdha or jala? Why? Because shakti is there. Yadi shakti nasti, tarhi ubhayoho pratitireva na bhavati. He is understanding both, that is both padartha, ubhayoho padarthayoho upasthitihi shaktya bhavati. Kintu tatparya vishaye prashnaha udeti. Anenaiva jnayate shaktihi bhinna tatparyam bhinnam cheti. Okay. So it is because of this that we understand that tatparya is separate from shakti. So the prakarana and all will help in determining the tatparya, not the shakti. Shaktistu sarvatra bhavet. Kutra tatparyam iti jnatum prakaranadikam sahakaroti. Iti akankszadi vicharaha. Arthat shabdabodha sahakari karana nirupanam atra samaptam. So thus that ends the prakarana. Atha sakala shabda moola bhuta bhutatvad dhatvartho nirupyate. So next he starts with the Dhatvartha Prakarana. So basically the Paramam Laghu Manjosha and also the Laghu Manjosha is divided into two parts. Okay. So one is the Tatparyanta. So starting from the beginning till the end of Tatparya, the discussion is all regarding a word, any word. Okay. So it could be any word, word in general. Shabda Vishaye Atra Charcha. We are not worried about what kind of a word it is. The tingantam va, subantam va, kridantaha va, samaso va, ityadi kimapi na vicharyate. Yahko api shabdaha. So shabda in general is discussed in this first part. So henceforth in the second part he goes into the different kinds.
तत्र धातोः कः अर्थः, प्रत्ययस्य तिङ् प्रत्ययस्य को अर्थः, प्रातिपदिकस्य कः अर्थः, सुपः कः अर्थः, संख्या, निपाताः, समासाः इत्येवं भिन्नाः विचाराः अग्रे उच्यन्ते. So they are all enquiries regarding specific kinds of words. So this first part which we completed now, it discusses word or shabda in general. Okay. So similar organization is also in the Laghu Manjusha. Tatrapi tatparyantam prakaranam. So when it is tatparyanta, it means till the end of tatparya. That is the related discussion regarding the shabda. Okay. So the next is the next portion is almost what we saw in, what we see in the Bhushanasara also. Very similar. You have the Dhatvartha, Lakarartha, Nipatartha, etc. Okay. Question: for the exam, up to what level is the syllabus of Paramalaghu Manjusha? It depends. So some universities have the whole of Paramalaghu Manjusha. Some universities like the RSVP, that is the Rashtriya Samskrita Vidyapitha, has only Paramalaghu Manjusha till Tatparyanta. The Karnataka Samskrita University, it has the complete Paramalaghu Manjusha and also Laghu Manjusha till Tatparya. Okay, so that prescribes both texts, which is actually good in a way, because the Laghu Manjusha is a much stronger or deeper text than the Paramalaghu Manjusha. Okay, of course tougher, but it has more Gabhira. It is more Gabhira than the Paramalaghu Manjusha. So they have the full Paramalaghu Manjusha and also Laghu Manjusha. So is it possible to complete Paramalaghu Manjusha in one semester? Quite possible. See, we have done 15 classes so far. We have covered the first part. So the next part is another, we have covered 50 pages of 130, which is another 80 pages, which will probably take another 20 classes. So should be, if you are talking about 6 months for a semester with at least 2 classes per week, you can easily complete Paramalaghu Manjusha. Laghu Manjusha is tougher. It is, I don't think any university has the entire Laghu Manjusha. They have only mostly they study only till Tatparyanta, because the detailed discussion of Dhatvartha etc. is also in the Bhushanasara. Bhushanasara gives quite a good overview of those also, whereas this discussion is not found that much in Bhushanasara. The discussion regarding Shabda, he does take Sphota to a small extent, but Nagesha, Siddhanta on all these is much deeper. So they study the Laghu Manjusha, this portion, the first portion of the Laghu Manjusha. So each semester, I think, or each year has 5 papers. There are 5 in each this. So they have, I think they are still going by the yearly basis. So 5 papers in the year is there. Okay. So, okay, so now we will take a quick look at what we have done today and also this. So Asattihi प्रकृत अन्वयबोध अननुकूल पद अव्यवधानम् आसक्तिः इत्युच्यते. प्रकृत अन्वये अन्वयबोधे अनुपयोगिनां पदानां व्यवधानं न भवेत् तदा आसन्नम् इत्युच्यते. गिरिर्भुक्तम् अग्निमान् देवदत्तेन इति तु अनासन्नं. तत्र गिरिः अग्निमान् इति अन्वयः, मध्ये भुक्तम् इति अन्वयबोधे अननुकूलम्. It prevents अन्वयबोध because you will tend to associate Girihi with Bhuktam and then wonder, even if for a moment, how can Giri be Bhukta? Ataha etad anasannam mandabuddhehe avilambena shabdabodhe asattihi karanam किंतु सर्वथा हेतुत्वं न. अर्थात आसक्तिं विना शाब्दबोधः न भवति इति न. अंतिमं कारणमस्ति तात्पर्यम्. एतत् पदं वा एतदर्थबोधाय उच्चारणीयम् इति ईश्वरस्य इच्छा अथवा वक्तुः इच्छा एव तात्पर्यम् इत्युच्यते. वक्तृतात्पर्यज्ञानं हेतुः शाब्दबोधं प्रति. So tadjanya tadartha vishayaka shabdabodham prati. Shabdabodha might happen even without tatparya jnana, but there is no guarantee that you understand what the vakta intended to convey. Okay, so you might understand, but you might understand it differently. So it leads to misunderstanding.
So among the four Shabda Bodha Sahakari Karanas, Akanksha is essential for Vakya Bodha. To understand a complete Vakya, Akanksha is essential. Yogyata is not required for Shabda Bodha. It is required for Pramanika Shabda Bodha. For it to be Pramana, you need Yogyata, but just for understanding, you don't need it. Asati, you need it for a quick understanding. That is, if we are Manda Buddhis, we need it for quick understanding. Otherwise, Asati is not required. That is why, as we discussed, most of the shlokas, they are comprehensible, even though there is no Asati. There is Asati has a problem. Tatparya is essential for correctly understanding the intention of the Vakta. So Tatparya is also not essential for Shabda Bodha. So even without Tatparya you can understand it, but there is no guarantee that you are understanding the intention correctly. So there could be a misunderstanding if you do not know the Tatparya. Yes, Bhanu Prakash. Ma'am, you just mentioned that the asati between the words is essential, but they can be separated by words that are anukula. No, even ananukula words, it is not essential. I mean, even if it is separated by ananukula words, it is possible for Shabda Bodha, correct Shabda Bodha to happen. Yeah, but in the case of a sloka, the words are all anukula only because you are talking about a single god. It need So not be. that means Need the asat not is be not there. anukula. Asat is As there. we saw that Vakya, it need not be always anukula. A shloka which is, I mean, normal shlokas or easy shlokas, it might be anukula. But definitely there are cases in shlokas where we call, that is a dosha in kavya, where they call it duranvaya. So the anvaya, there is one word here which gets anvaya with another word at the end of the shloka, and the words in between are not directly related. So even in Gadya, if you read say Kadambari or any Champu, so they start with something, the words in between are not directly related to the beginning and the end. The say Durvasam comes here, Durvasasam, and then there is some relation, so you do not understand. So Duranvaya is a Kavya dosha. It is also because Asati is required for easier understanding. It is not that in all shlokas the intervening words are all anukula. If it is anukula, there is asati. There is no problem at all. Then why do we do the anvaya? Because the anukula words are not always together. Okay, so they might be. I mean, the shloka might have a particular meaning, but does not mean that the related words are all together. Okay, so if the related words are together, then it is asana and there is no problem at all. But even if there are unrelated words in between, we will still understand it. It will not prevent Shabda Bodha. Okay, so this is the first part. So a quick look at what we did from the beginning in this part. So आदौ स्फोटभेद निरूपणम् अष्टौ स्फोटाः इत्यनेन स्फोटस्य भेदाः निरूपिताः तत्र वाक्यस्फोटो मुख्यः तस्यैव लोके अर्थबोधकत्वात् इति वाक्यस्फोटस्यैव मुख्यत्वं प्रतिपादितं वर्णादिविभागस्य च काल्पनिकत्वम्. So the varnaha or the asthaninah adeshaha iti sarvepi kalpanikaha upeya pratipatyarthaha upaya avyavasthitaha ityevam varnanam padanam sarvesham api kalpanikatvam pratipaditam. Aptalakshanam अत्र शब्दः प्रमाणं भवति. कीदृश शब्दः? आप्तवाक्यरूपः शब्दः प्रमाणं भवति. आप्तश्च अनुभवेन निश्चयज्ञानवान् रागादिवशादपि न अन्यथावादी तादृशस्यैव वाक्यं प्रमाणं भवति. शब्दप्रमाणेन यज्ञानं जायते सः शाब्दबोधः इत्युच्यते. शाब्दबोधे कार्यकारणभावः. शाब्दबोधे किं कारणम् इति चेत् वृत्तिज्ञानं हेतुः. तद्धर्मावच्छिन्न शाब्दबुद्धित्वावच्छिन्नं प्रति तद्धर्मावच्छिन्न निरूपित वृत्तिविशिष्टज्ञानं हेतुः. ज्ञाने वृत्तिवैशिष्ट्यं कीदृशं तद्विषयकः उद्बुद्धः संस्कारः पदज्ञानम् इत्यादि सर्वं प्रतिपादितं. कल्पितकार्यकारणभावस्य फलं. किं फलम् एतादृशकार्यकारणभावे? अत एव अगृहीतवृत्तिकस्य शाब्दबोधो न भवति, विस्मृतवृत्तिकस्यापि शाब्दबोधो न भवति. तद्धर्मावच्छिन्नस्यैव बोधः. अत एव आकाशस्य बोधो वा चैत्रस्य बोधो वा न भवति इत्यादि सर्वं चर्चितं. वृत्तेः त्रैविध्यं.
तत्र वृत्तिः वृत्तिज्ञानं हेतुः इत्युक्तं सा वृत्तिः त्रिधा शक्तिः लक्षणा व्यञ्जना इत्युक्त्वा शक्तिनिरूपणम् आरब्धम् शक्तिविषयकं नैयायिकमतं शक्तिविषयकं नैयायिकमतम् आदौ प्रतिपादितं नाम अस्मात् पदात् अयमर्थो बोद्धव्यः इति ईश्वरेच्छाशक्तिः सैव संकेतसम्बन्धः इत्येवम् ईश्वरेच्छायाः शक्तित्वं तार्किका अङ्गीकुर्वन्ति तस्य मतस्य खण्डनं कृतं नागेशेन यतोहि इच्छा सम्बन्धः भवितुं नार्हति द्विष्ठ संयोगो हि सम्बन्धो हि द्विष्ठत्वे सति what was that दुष्टः आश्रयतया विशिष्टबुद्धिनियामकः हा सम्बन्धिद्वय भिन्नत्वे सति द्विष्ठत्वे सति आश्रयतया विशिष्टबुद्धिनियामकः स एव सम्बन्धः पदः इच्छावान् इति वा अर्थः इच्छावान् इति वा व्यवहारः न भवति अतः इदं न युक्तम् इत्युक्त्वा मञ्जूषाकारस्य किं मतं शक्तिविषयकं तत्र शक्तिः नाम पदार्थयोः सम्बन्धः परपदार्थयोः सम्बन्धः वाच्यवाचक भावा परपर्याय तद्ग्राहकञ्च इतरेतर अध्यासमूलकं तादात्म्यम् इत्येवं स्वीयं मतम् उक्त्वा तादात्म्यस्य सम्बन्धत्वं निरूपितम् शक्तीनामप्यसौ शक्तिः गुणानामप्यसौ गुणः इति शक्तेः कार्यजनने कश्चित् सम्बन्धः अपेक्ष्यते तदेव तादात्म्यम् इति प्रतिपादितं शब्दार्थयोः तादात्म्यं कथं भवति इति ईश्वरीय संकेतस्य शक्तित्व निरासः संकेतः एव शक्तिः इति मतं निराकृतम् ततश्च तादात्म्य स्वरूप प्रतिपादनं कीदृशं तादात्म्यम् इत्युक्ते अर्थः शब्दः उक्तः अथवा श्लोकः उक्तः अथवा अर्थं ब्रवीति इत्येवं शब्दधर्मस्य उच्चारणस्य अर्थे आरोपः ओम इत्येकाक्षरं ब्रह्म इति शब्द अर्थयोः सामानाधिकरण्यम् इत्यादि रीत्या तादात्म्यस्य स्वरूपं प्रतिपादितं बौद्धपदार्थ निरूपणम् वह्निशब्दोच्चारणे यदि तादात्म्यम् अङ्गीक्रियते तर्हि वह्निशब्दोच्चारणे मुखे दाहापत्तिः इत्यादि प्रदर्शिते बौद्धस्य अर्थस्य बौद्धस्य च शब्दस्यैव तादात्म्यं प्रतिपादितं तस्य आवश्यकता यथा शशशृङ्गादीनाम् अर्थवत्वात् प्रातिपदिकत्वसिद्धये बौद्धपदार्थस्य अङ्गीकारः कर्तव्यः इति अपभ्रंशेषु शक्तिसाधनम् अपभ्रंशेषु अपि शक्तिः अस्ति अतः बोधः भवति इति वैयाकरणमतं प्रतिपादितम् अपभ्रंशेषु शक्तिविषयक तार्किकमतनिरासः तार्किकाणां मते अपभ्रंशे साधुशब्दस्मरणद्वारा अथवा शक्तिभ्रमात् बोधः इति तार्किकाः तन्निराकृत्य तत्र शक्तिः अस्त्येव किन्तु साधुत्वं नाम धर्मजनकता अथवा पुण्यजनकत्वं नास्ति इति प्रतिपादितं शक्तेः त्रैविध्यं योगः रूढिः योगरूढिः इत्येवं त्रेधा शक्तिः भवति तस्य उदाहरणानि च प्रतिपादितानि संयोगादीनां शक्तिनियामकत्वं संयोगो विप्रयोगश्च साहचर्यं विरोधिता अर्थः प्रकरणं लिङ्गं शब्दस्यान्यस्य सन्निधिः सामर्थ्यम् औचितीदेशः कालो व्यक्तिस्वरादयः इत्येवं शक्तिनियामकाः यत्र नानार्थकाः शब्दाः उपयुज्यन्ते तत्र कुत्र शक्तिः इति ज्ञाने अर्थात् तात्पर्यस्य ज्ञाने एते नियामकाः भवन्ति इति शक्तिनिरूपणं कृतम् अग्रे द्वितीया वृत्तिः लक्षणा नैयायिकाभिमतं लक्षणास्वरूपम् अर्थात् स्वशक्यसम्बन्धो लक्षणा इत्येवं शक्यार्थेन सम्बन्धः लक्षणा इत्युच्यते गौणी शुद्धा इत्येवं द्वेधा भवति इत्येवम् उक्त्वा लक्षणा निमित्तानि तात्स्थ्यात् तथैव ताद्धर्म्यात् तत्सामीप्यात् तथैव च तत्साहचर्यात् तादर्थ्यात् ज्ञेया वै लक्षणाबुधैः इत्येवं पञ्चभिः निमित्तैः लक्ष्यार्थस्य ज्ञानं प्रतिपादितं लक्षणाप्रवृत्तौ अनुपपत्ति अन्वय अनुपपत्तिः लक्षणाबीजम् इति केचन वदन्ति किन्तु वस्तुतः तात्पर्य अनुपपत्तिः एव लक्षणाबीजम् इति नागेशेन सोदाहरणं प्रतिपादितं जहदजहल्लक्षण यत्र शक्यार्थस्य एकदेशः गृह्यते एकदेशश्च त्यज्यते तत्र जहदजहल्लक्षण इति प्रतिपादितं यथा पटोदग्धः ग्रामोदग्धः इत्यादिषु पटैकदेशः ग्रामैकदेशः इत्येवं लक्षणा मीमांसकाभिमतं लक्षणास्वरूपम्
अर्थात् स्वबोध्यसम्बन्धः लक्षण वाक्यलक्षणा मीमांसकाः अङ्गीकुर्वन्ति न केवलं पदे किन्तु वाक्ये अपि लक्षणा भवति यथा गभीरायां नद्यां घोषः इत्यादि उक्तम् लक्षितलक्षण द्विरेफपदे द्विरेफपदेन भ्रमरपदस्य प्रतीतिः तस्य यः अर्थः तत्र लक्षितलक्षण इति लक्षणायाः द्वैविध्यं नाम प्रयोजनवती रूढा इत्येवं द्विविधा लक्षणा भवति इति प्रतिपाद्य लक्षणा नास्ति इति लक्षणायाः खण्डनं वैयाकरणमतानुगुणं शक्त्या एव निर्वाहः शक्तिः द्विविधा अप्रसिद्धा प्रसिद्धा आमन्दबुद्धिवेद्यात्तम्वं प्रसिद्धात्वं हृदयमात्रबोध्यत्वम् अप्रसिद्धात्वम् अप्रसिद्धा शक्तिरेव लक्षणा तत्र तात्पर्यमेव निर्णायकम् इति नागेशस्य मतं शक्त्यैव निर्वाहः क्रियते इति ततः तृतीया वृत्तिः व्यञ्जना तत्र व्यञ्जनायाः स्वरूपं किं बाधः नापेक्ष्यते सम्बद्धः वा असम्बद्धो वा अर्थः संस्कारविशेषः व्यञ्जन सो प्रतिभादि उद्बुद्धः वक्त्रादिज्ञान प्रतिभाद्युद्बुद्धः सो वक्त्रादिज्ञानं प्रतिभा च यत्र अस्ति तत्र व्यङ्ग्यार्थस्य प्रतीतिः यत्र मुख्यार्थस्य बाधः नापेक्ष्यते so the mukhyaartha also holds good along with it a subjective meanings which emerge out of a word or a sentence is called vyanjana tattu pade bhavati vakye bhavati dhvanishu bhavati sarvatra bhavati iti lakshanaya eva vyanjana gatartha iti tarkikanam matam khanditam because lakshana is dependent on mukhyartha badha and mukhyartha sambandha उभयमपि व्यङ्ग्ये न व्यङ्ग्यार्थे अथवा व्यञ्जनायां न भवति इत्यतः व्यञ्जनया निर्वाहः न भवति इति तार्किकमतस्य खण्डनम् अग्रे स्फोटनिरूपणं वृत्तिः निरूपिता वृत्त्याश्रयः स्फोटः उच्यते स च कीदृशः शब्दस्वरूपं किम् इति तत्र वर्णादीनां वाचकत्वम् इति तार्किकमतं तत्तु निरस्तं प्रत्येकं वर्णानां वा वर्णसङ्घातस्य वा न भवति वाचकत्वं तत्र तार्किकैः त्रेधा समाधानम् उच्यते वर्णसमूहस्य प्रत्यक्षत्वे शब्दज शब्दन्यायः इत्यादि तत्सर्वमपि निराकृत्य स्फोटस्य वृत्त्याश्रयत्वं वृत्त्याश्रयः शब्दः स्फोटः न तु ध्वनिः इति प्रतिपादितं तत्र वाचः चतुर्विधत्वं परा पश्यन्ति मध्यमा वैखरी इत्येवं चतुर्विधा वागस्ति तत्र मध्यमा नादः स्फोटव्यञ्जकः वैखरी नादस्तु ध्वनिः के अनर्थकः भेर्यादिनादवत् इति स्फोटस्य अभिव्यक्तिप्रकारः उच्चारयतुः युगपदेव मध्यमा वैखरीभ्यां नादः उत्पद्यते श्रोतुस्तु वैखरीनादेन अभिज्वलितः मध्यमा नादः बुद्धिगतः तेन स्फोटस्य अर्थस्य अवगमनं भवति प्राकृतध्वनेः स्फोटव्यञ्जकत्वं ध्वनिः द्विविधः प्राकृतः वैकृतः सो प्राकृतध्वनिः स्फोटं व्यञ्जयति इति स्फोटस्य अभिव्यक्तिः कथं भवति औपाधिकः भेदः वस्तुतः स्फोटः शब्दब्रह्मस्वरूपः एकः नित्यः अखण्डश्च तत्र कत्वादिकम् औपाधिकम् उपाधिभेदात् स्फोटभेदः अथवा शब्दभेदः प्रतीयते वस्तुतः शब्दः एकः नित्यः अखण्डश्च इति वैयाकरणसिद्धान्तः ततः शाब्दबोधसहकारिकारणनिरूपणम् इत्यत्र आकाङ्क्षा योग्यता आसक्तिः तात्पर्यम् इत्येते पदार्थाः निरूपिताः so the next we will go on to dhatvartha so we will take a break here from Paramalaghu Manjosha since I was doing it for those who attended the exams and we have covered till Tatparya so we will restart the classes in May okay I'll send you a mail about the exact date of announcement probably the first week of May we will resume the classes and we will probably go at a slower pace okay I mean I had to cover this quickly because of the exams so henceforth probably with 1 or 2 classes per week we will study the whole of the Paramalaghu Manjosha at a slightly slower pace starting from May
Okay, so with this we will take a break of some 3 weeks. Any questions? Yes, Paul. Yes. Oh, good. I'll get a chance to catch up a little bit. Okay, but today's class, the Tatparyam is giving me a little bit of problem. I think I must have missed a bit of. Exactly. I think if you go through the Shakti, we discussed quite a bit of that there. Okay, that's one of the things I have with Tatparyam. Like you have the Akanksha is there in the sentence. It it has to. You have a desire to know what the other word and how it relates and all that, and then you understand. So that's there in the sentence. And then you have the yogyata has to be there, of course, and then yasati is nice if it's there, but then with the tatparya, it seems like that now that has to come from outside of the sentence. Yes. So Tatparya, it depends on, I mean, it is basically the intention. What is the intention which the Vakta has to convey? Okay, it is in the speaker. Okay, it is purely dependent on the speaker. So what is the thing? And especially, it is especially important when you use words with multiple connotations. Okay, so nanarthaka shabdas, when you use it, it is basically the speaker who decides that I will use this word in this particular meaning. Okay. So if you know the intention of the speaker, then you will be able to understand it correctly. Correctly as in you will be able to understand what the Vakta intended. Okay. Right. So that's the problem. You have to understand that intention, and that, I mean, is the idea you get that from the other sentences around the sentence? Exactly. So that is what we studied. I think you weren't there for that portion yet. We studied about 12 or 13 factors in the Shakti Niyamaka. So what are the different factors which will help us in determining that? So there are several. So the related words, if you look, say for example, Rama, the word Rama is used for Sri Rama, it is used for Parashurama and for the Kartavirya, Balarama. So 3 different people. But knowing if you say Rama Lakshmana, so it always means the son of Dasharatha, the Sri Rama. But if you say Jamadagnihi Ramaha, Jamadagnaha Ramaha, then it means Parashurama. So there are ways of determining it. There are several ways, actually not one. So it is some 12 or 13 different factors which will help us in disambiguation. So we covered that in Shakti. So what the Tarkikas say that they are Shakti Niyamakas. That is the word has Shakti in different arthas. So that will help in fixing the Shakti. But what Nagesha says is Shakti is equally present in all meanings, that those factors will help in determining the Tatparya, the intention. So if you don't know the Tatparya, you will still remain confused between what it actually means. So even knowing Shakti, you can still be confused if you do not know the Tatparya. So that is why Tatparya is a Sahakari Karana for Shabdabodha. Right, but then the Tatparya is the most vulnerable to be mistaken. Interpretation, yes, definitely. So you could think you understand everything, but you may have the wrong Tatparya. Exactly. Yeah, that's very natural. I mean, that is a very thing which actually happens in natural communication, where you understand, I mean, you think you understand what they said, but then they'll say, I did not mean it at all. So. Right. And then this was covered a few weeks ago, then I can review that. Yes. Okay, I'll find that when I go through it. Okay. Yeah. Thank you. Okay. So we'll stop here. शिवन्नत्वा हि नागेशे नानिन्द्या परमा लघुः वैयाकरण सिद्धान्त मंजूषैषा विरच्यते. Thank you.